皆さんこんばんは。サハジャヨガのオンラインプログラムへようこそお越しくださいました。このプログラムで瞑想の仕方を体験的に学んでいきましょう。質問がある方は Zoom でも YouTube でもチャット欄からご質問いただけます。YouTube 動画は録画として残りますので、今日時間が取れない方は後からでもご視聴いただけます。もし今日サハジャヨガが初めてという方がいらっしゃいましたら、本日の内容は少し難しく感じられるかもしれません。難しく感じられる方は、初めての方用の瞑想の録画がありますので、よろしかったらそちらをご覧になってください。YouTube 動画の概要欄にリンクを貼っておきます。初めてでもせっかくだから一緒に瞑想をしたいと思われるのでしたらもちろん大丈夫です。皆様と一緒に瞑想を楽しめたら嬉しいです。また質問や今後のイベントのご案内のために、Zoom で参加中の方はよかったらアンケートにお答えください。YouTube で見ている方は概要欄からアンケートにアクセスできるようにしておきます。サハジャヨガの瞑想は誰もが持っている内なるエネルギーを活性化することで自然にバランスが整い、周りと調和し、人が本来持つ美しい性質が現れてくるような瞑想法で、1970年に創始者であるシュリマタジ・ニルマラ・デビによって一般に紹介されました。このプログラムは彼女の生誕100周年を祝して世界中の各言語で企画されたもので、日本では NPO 法人ニルマライトジャパンによってお届けしています。私は今日の進行役のひとしです。よろしくお願いします。私は大学生の時にこのサハジャヨガと出会い、以来30年余り生活に瞑想を取り入れてきました。その過程で多くの効果を実感しています。現在は NPO 法人ニルマライトジャパンの一員としてこの瞑想法を紹介しています。今日は皆さんにサハジャヨガをご紹介できることをとても光栄に思います。よろしくお願いします。はい、今日は心を超えるというテーマです。心を超えるというと何か冷たいようなイメージを持たれるかもしれませんが、そういうことではありません。日本語で私たちが心という言葉で表しているのは、私たちの存在の大切な核心の部分であることがあります。今回心という言葉で表すのはそのような意味ではなく、英語のマインドに相当する概念で、私たちが過去の出来事や未来に予測される事象などの外界の刺激に対して反応することにより生じる心の働きのことを指します。これらは湖に石を投じると表面に波が生じ、水底が見えなくなる現象に例えることができます。瞑想により私たちの心が穏やかであるなら、澄み切った水面の向こうまで見通せるように、本来の自己を全体的に観察することが可能になります。一方で表面が波立っているなら、その向こうは見えなくなります。これがマインド、心が活発に働いている状態です。ではなぜ私たちの心はすぐに波立ってしまうのでしょうか。シュリマタジによると、私たちが外界に反応することでそうなってしまうということです。私たちは無意識に過去を反芻したり、未来を思い描いたりに多くの時間を費やしています。時には心の中で過去の記憶や未来への推測があまりにリアルに感じられ、目の前の現実を上書きしてしまうような感覚にとらわれることすらあるかもしれません。ですが、記憶の想起や未来予測は、あくまで私たちが心の機能を働かせて、記憶のリプレイや未来のシミュレーションをしているに過ぎません。過去はもう過ぎたことであり、未来はまだやってきていません。実際に触れて感じることができる、そして働きかけることができるのは現在のみのはずです。つまり現在こそが現実ということになります。しかし私たちは往々にしてそのような貴重な現在という時間を過去を想起したり未来を予測する時間に必要以上にエネルギーを使ってしまうのです。これがストレスの大きな要因です。サハジャヨガではクンダリーニによりアテンション、つまり注意が自然に導かれ、過去や未来の絡み合った心を超越していきます。結果現在というこの瞬間を
喜びと感謝を持って祝福することができれば、人生は美しく意味あるものとして体験されるようになります。現在は英語ではプレゼントと言われますが、この英語には贈り物という意味もあります。そのような意識ではエネルギーの浪費が減り、より大きなシステムの一部として個人が機能するようになります。本来の自然体がそこで可能になるのです。はい、それでは瞑想の実践に入っていきましょう。今日は瞑想のガイド役としてオーストリアからヨゲーシュさんに来ていただいています。Thank you, Yogesh, for joining us tonight. Thank you very much. And please guide us through the meditation tonight. I'm going to be your translator. So good evening all. Can we just put our hands open in our lap and try to get relaxed as much as we can. それでは皆さんこんばんは。これから両手を膝の上に開いておいて、リラックスして、できるだけリラックスして座ってください。We can just be thankful for this beautiful day we had today. 今日のこの良き時間を皆さんで共にできることに、まずは感謝をしましょ And try to feel the most beautiful music of the world, which is silence. And this music doesn't exist outside. It is within us. And with this, sorry. そして、これからこの世で最も美しい音楽を皆さんと一緒に楽しみたいと思います。それは静寂という音楽です。そしてその静寂は我々の外側には存在せず、我々の内面に存在しています。We try to put our own attention within us and try to get connected with us. それでは注意を内側に向けて自分自身ともう一度つながりを確認しましょう。The silence comes within us when we are free from our thoughts. 静寂は我々が自らの思考にとらわれていない思考から自由になったときにやってきます。We can try to put our attention into our innocence. In that innocence, we can just observe what it is without having any reaction to it. それでは我々の内なる純真さにフォーカスしてみましょう。そしてその純真さからすべてを眺めてみましょう。Now, with this attention on our innocence, we can rise our Kundalini and take Bandhan. それではその
純真さに注意を置いたところから、いつものように万難な動作をしましょう。We can put our attention on Mother Earth and we can pray that Mother, please give us gravity. Please make us innocent. And please make us strengthy as Mother Earth. まずは、ご自分の中 On の Mother Earth. イノセンス、第一のチャクラに注意を置いて、さらに我々を支える母なる大地に注意を置きましょう。そして、ご自分の中で次のように唱えてみましょう。母なる大地をどうか私に重心、重力を与えてください。どうか私たちを純真にしてください。Mataji, you are the innocence. Please give us the strength to be innocent. どうか私に純真にとどまる強さをお与えください。
Now we can put our attention in the water element in our body. It represents our creativity, attention, and surrender. 次に、私たちの存在の中の水のエレメントに注意を置きましょう。これは我々の中の想像力、クリエイティビティ、アテンション、注意、そしてサレンダー、物事を手放すことに関係しています。Mataji, please make us spontaneous. 次のようにお願いしてみましょう。シマタジ、どうか私たちを自発的にしてください。You can say the mantra of Sri Amrut. アムル Amrut. の This マン is トラを we can say because it means water. アムルっていうのは、神の蜜という意味ですけれども、水の意があります。なので、アムルトのマントラを唱えましょう。Sakshat Shri Amrita Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devai Namo Namah
Now we can put our attention on fire element. 次に我々の中の火のエレメントに注意を置きましょう。which gives us clearance, feeling of love and satisfaction. これは浄化と正常、そして満足を与えます。Here we can humbly ask Shri Mataji, please make us able to have this self-love. ここでは、シュマタジ、どうか自分自身を愛することができるようにしてください。ご自分の中でお願いしてみましょう。You can see the mantra of Shri Agni. Agni Sakshat Shri Agni Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Now we can put our attention on the air element. 次に空気のエレメントに注意を置きます。which represents our communication, our sweet convenience, and the collective awareness. これらは我々のコミュニケーションやその振る舞いにおける優しさであるとか、そういったものと関係しています。Presents on our Vishuddhi chakra. これはヴィシュディチャクラに And 表現され mostly ています。we do feel some tension of over responsibilities, mostly on this chakra.
我々の責任感がこれに関係しています。Make an affirmation here. Mataji, please give us the strength to surrender these all responsibilities into your lotus feet. では次のようにアファメーションを唱えましょう。シュリマタジ、どうか私にすべての責任をあなたに委ねさせてください。Say the mantra of Shri Vayu. シュリバーユのマントラを唱えましょう。 Om Tvameva Sakshat Shri Vayu Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Now we can put our attention to the fifth element, Shri Akasha. 次に、シュリアカシャ第5のエレメントに注意を置きましょ It represents our Sahasrara chakra. It represents our harmony, our connection to the divine. う。これはサハスララチャクラ、私たちの
調和と聖なるものへのつながりを象徴しています。Here we are connected with the divine energy, with our mother, where we give ourselves to her and we receive her blessings for us. ここで自分自身を委ねた代わりにその恩恵を感じ取ることができます。Here we can make an affirmation. Shri Mataji, please open our Sahasrara chakra. Please let us feel your divine vibrations. では、シリマタジ、どうか私のサハスララチャクラを開いてください。どうか聖なる波動、バイブレーションを感じさせてください。行ってみましょう。We can put our right hand on our Sahasrara and make a little pressure on our Sahasrara, the hand. 右手をサハスララに置いて少し圧をかけてみましょう。We can see the mantra of Sri Shunya. Shunya means zero. This is the aim of the spirit. We are inside and we are outside. And on the both sides, we are same. We are all, everything, and nothing. これはシュリ・シュンニャのマントラを唱えます。シュンニャとはゼロの意味で、私たちの内界と外界が一つになり、私たちが無になる。そして私たちは無であり、すべてである。そういった気持ちです。Om Bilingual Sahaja Shri Shunya Sahaja Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devyai Namo Namaha. Just keep our attention on our Sahasrara and slowly we can remove our hands. サハスララに注意を置いたままで、ゆっくりと手を戻しましょ And ask Shri Mataji. Shri Mataji, please make us free from our past memories, catches, badhas, sicknesses, thoughts, complexes, ideas, and make us free and pure. う。これは、シュリマタジ、
どうか私を過去から自由にしてください。どうか障害や病、さまざまな否定性から自由にしてください。そして私たちを完全に純粋にしてください。We can humbly ask Shri Mataji, I surrender you my past. シリマタジ、私は自身の過去をあなたに委ねます。And without feeling ashamed about it and evaluating our own self, we surrender. 自身を責めることなく、自身を評価することなく、ただただサレンダー、委ねます。Now in this surrendered mood, we stay calm and watch Shri Mataji's speech. それでは静かに瞑想状態にとどまり、シリマタジのスピーチを聞きましょう。
As the time has moved, today in the history of spirituality, a great discovery has been made. That people can get their realization in the collective mass. Thousands can get their realization. Now we should know what is this realization we have got. What does that mean? And what is the culminating point? First of all, I have to tell you, the mind about which we speak and depend upon is a myth. There's nothing like mind. Brain is reality, not the mind. Mind is created by us reacting to outside. Either we react to conditionings or to our ego. Thus this mind is created like bubbles on the ocean of reality. But that's not reality. With this mind, whatever we decide, we know is very limited, elusive, and sometimes shocking. The mind always moves in a linear direction. And because there's no reality in it, it recoils and boomerangs. Thus, all the enterprises, all the projections so far we have done, it seems come back to us. Whatever they discover comes back to us as a big destructive power or a very big shock. So one has to decide what to do, how to be out of this trap of our mind. Kundalini is the solution. When she is awakened, she takes you. With that awakening, she takes you beyond your mind. The first thing is to go beyond your mind. With mind you will do many things, but it will not be satisfying, it will be not a solution, it will not help us. And when we start depending too much on our mind, we develop all kinds of physical, mental, emotional problems. Now the latest is the stress. Stress, and this stress has no solution, they say. But in Sahaja Yoga we find the solution by crossing over this mind. It's like a barrier for our advancement. So when you get your realization, you must understand that your Kundalini has taken your attention beyond the mind. Now this reaction to outside has come because we human beings have a prism-like brain, or we can say prism-like skull. And when the energy passes into it, I have explained it in my books, it goes into bifurcations, or you can say refractions, by which our attention goes out and we react. If we react too much, then these bubbles create a very horrible mind which can lead to any kind of thing. It justifies itself, it dampers your ego. The ego and the conditioning that creates this mind start using, and this mind for the purpose of their fulfillment of their all the accumulation of ideas and thoughts which has no backing, which has no reality with it. It's like we make the computer. Ultimately we become slaves of the computer. We make the watches ourselves and then we become slaves of the watches. That's how it dominates human beings. And when a person who has a very strong mind decides to destroy, like Hitler did, with some idea, he can go on destroying, which has a very far-fetched effect.
on our culture, on our spirituality. Now the first step is to become thoughtlessly aware, where you cross your mind. You go above your mind. Mind cannot affect you. This is the first stage, as we call it, thoughtless awareness. Second one is where you start seeing the working of this Paramachaitanya, of this all-pervading power, and you start becoming aware that there is a lot of truth in what Mataji says, that there is this power which works out many things. It works miraculously so many things for you. It gives you blessings, it guides you, it helps you. In so many ways it helps you. It gives you good health, good wealth, and also a very good society of very beautiful people in the collective. All that you can see clearly is happening here. Now this happening of achieving thoughtless awareness is very simple and easy. But to maintain at that point is difficult. We still react and we think. Anything you see, you react. To get to that point in thoughtless awareness is first to change your attention. Now, for example, once we were climbing a very high mountain to see one temple called Palitana. Myself, my son-in-law, and my daughter. And we were really tired because we had to climb I don't know how many steps. And when we went up, we were tired, and there was a little canopy made of beautiful marble carving. So we just laid down there. They were very tired, and they said, "What is this kind of a temple?" Grudging. While I looked up and I saw lots of beautiful elephants were carved. So I told my son-in-law, "Look at these elephants. They all have tails of different types." He said, "Mommy, they are all dying. How can you see the tails of elephants?" But if just to divert their attention from that tiredness, I told them that why not see these tails of the elephant, which is very different. So what happens that when you are putting your attention so much to outside all the time, then you must first of all also divert your attention. For example, you see these beautifully made things here. Your attention is something else. Just try to enjoy the beauty of that. See, there are beautiful carpets here. Just look at them without thinking. Because they don't belong to you, so no headache. They belong to somebody else. It's very good. Otherwise, if it belongs to you, you start thinking, "Oh my God, I've spread them here. What will happen? They have to be insured," or some sort of a thing like that. That's common human reaction. But if it doesn't belong to you, you can watch it nicely. Now you watch it and don't think. You'll be amazed when you see the beauty that is put inside this. You see the artist who has put his joy, his exuberance into it. And you'll be amazed after realization that this exuberance will fill into you and a cool kind of a relaxation will come into you. And this Kundalini will rise and you will become steady in your thoughtlessness. So whenever you look at anything, look at any beautiful thing, even say today's election, just watch the man who is elected. Watching him itself gives him blessings, gives him better ideas. You get also ideas which are coming from reality, which are there. How
to make this man a successful person or this country a successful democracy. All these things happen when your attention is diverted from criticizing, from reacting. Just you watch, become the witness, try to witness of it. It's not so very yet practiced. So far I've seen that whenever even we get our achieve our realization, we don't realize that we have to witness it. When you start witnessing through your spirit, then you don't see the bad points of another, but you see the good points. You just pick up the person with very good points. So once you see that, the witness state enlarges and you start enjoying another person. You start enjoying everything that is there. Even a small blade of grass you can enjoy if you have that capacity. In Japan, Zen system started on these lines. And he made, Viditama was the person who started it. He made a garden out of moss, different moss, in very small. There were little flowers also. And hardly about 5 feet of the garden, which looks like a shape of a question mark, you can say. You have to go on a lift and you reach that platform on top of a hill or a mountain where you see this. All little mosses are there and you see differently arranged a beautiful garden. When you start seeing it, your thought stops. Because such a marvelous thing, when you put attention to it, to its creation, your thoughts stop. So you must practice as to find out what stops your thoughts, what makes you the witness. Once you develop this habit, you will station yourself nicely in the thoughtless awareness. それでは最後にランダムをして今日の瞑想を閉じましょう。はい。皆さん今日のプログラムを楽しんでいただけましたでしょうか。少しでも思考を超えた静けさを味わっていただけたなら幸いです。本日のセッションの録画は YouTube に残されています。ぜひ繰り返しの確認にご活用ください。この流れを維持するためには定期的に瞑想をし、内面に注意を払うことによって栄養を与える必要があります。そうすることで自分自身と普遍的なエネルギーとのつながりが深まります。ぜひ日々の生活に短い時間でも瞑想を取り入れてください。また私たちは個人的なメンタリングの要望にもお答えしています。経験豊かなメンターが日々の生活に瞑想を生かすお手伝いをします。ご希望の方は動画の概要欄のフォームからご連絡ください。では今日のセッションは以上となります。また来週午後8時にお会いしましょう。皆様ご参加ありがとうございました。おやすみなさい。